Auli amchaio hinkhe malkhung malmani mungsa aswk thuruk balwk nukjakya. Mukumtwi phano chalogwi mano hai, phiyaba kami amchairogo lama swnamjak khe thuluk baluk lama kuk sawi phaibaio. Omo haino mangpili kasui phikha Julaibari RD block bai khopjak Kuaiphang Ailmara thangma lama. Koktwma saimankha PWD tang pitini bwkhaktwi o samung bwtang khlai rijakmani, phiyaba mwkhango makeup rima hai se wngsio lama swnamjakmani samung bwtang. Swrapsa baino kak sawi thangkha. Lama swnamna thangkhe je manwi rijakna nango, sapuljakna nango, aborok mungsa phano rijakliya. Kesa kereng khe samung khai rijakha. Amchai lukurokni kok suchamung habanogo simi achugwi talni rang buphuru phaino hinwi nasingyawi samung khairimao thairogo phaiwi berai phaikhe, naituk phaikhe, visit khlai phaikhe teibo chanai haphangni kuchuk beramni tangphangrok hinwi sakha. Aswk simiya hasteni montri MLA rokno bo kok suchakha, khoroksa phano bobo hai khe samung khlaijagwi tong, bobo hai khe kami hamkrai wngwi tong, abono naiphaiya hinwi. Normal chwng tabuk kaisa video phunuknai. Tongna khe oro naidi, carpeting rwmani. Mo tabuk ek sapta se kaya kho, tin din rok bro. Tei naidi prai. Chini khama yak bai de. Obo wngkha Julaibari block, under Siddhantobari village, ADC village ni khobwi, Kaironpara. Kaironpara road to Kostoraipara road. Nai naidi pura ma bo kono 20 room de soka naidi. Moto pura nai nai le. Nai naidi. Abo to ta already se ongja sini Tiprasa rokni rasta khe naidi bo hai style ta. Naidi pura ya ba kama moto kono abo de mo. 20 room de soka ma nai le. Ne pura ya ba kono ira bisingo ir guri de ja na abo ta sudah has kas ka sini ja naidi. Kono abo se ke ira. Nai naidi. Oro bagwi sini je kisa misa hinai khangnai sini je kwbangma sorkar phaising je abo tongnai rok naidi, kono mokol nang nango, nojor nang nango. Sini Tiprasa khe omo hai khe de sini thwi to sinai. Nailai moto kono se bo ya. Omo hai khe omo je dong se 3 din 4 din se mai bosa bosa ma bahai khe thangnai. Phainai phainani wngkha jeta sini BDO de, sini SDM rokno ang sana muchungo. Abo hai rokno sini visit khaithai nango. Chwng situ chakri masa paikhe beton simi nai tongo sini. Je abo khaijak khai road ba jekono abo rok khai sini kono naijak se kwrwi. Aboni bagwi sini je SDM hindi, BDO hindi, sini office o simi tongwi ya. Sini kwbangma abo rok je omo hai rokno chwng visit khaikhe naithai nango. Hwnkhe sini Tiprasa rok sini omo khe thokaijagwi, thokaijagwi chwng tongo. Hwnkhe moto to omo khe khai phaikhe aro to omo bwswk bosor dano sini ebo swnajak khai. Prai chwng moto rwngjakmani se pura 10-12 bosor wngkha. Hwnkhe tabuk se sini complete wngya khe tabuk naidi je kisa misa rwngya bo khe tabuk 3 din ni bese mo pura arai wngkha. Hwnkhe moto bwswk bosor thangnai kha phuli. Pura haska. Haska moto naidi pura sijak tongo. Pura duplicate. Duplicate khai pura khaikha. Nai pura ya. Sini je, bisingo naidi pura kaham khe gate na khaikha. Barja gwnang rok. Iro kuno kwrwi, sini iro pathor kuno kwrwi. Direct to ha o. Naidi, obo de sini abo. Oro pura ha, kuno iro kuno abo de sini bagwi hamkrai. Oro kuno metal ni kuno ba chips guri kusu ero kuno nai, naidi, hai se ya. Hai se ya, moto pura abo se. Aboni bagwi se omno. Pura puri naidi. Sini je. Takhu nok tini tamani bagwi phailaikha oro? Chwng iro phailaimani karon khe omo hai se. Chini je Julaibari block under Srikantobari ADC village de khobwi, Kaironpara to Kostoraipara road. Hwnkhe road kwtal bo MPCC road wngnai. Hwnkhe aboni bisingtwi chwng tabuk borok khe tabuk already yang pitch rai thangjak. Hwnkhe pitch rai thangmani bisingtwi chwng tabuk oro nugwi tongkha. Nai, nai, pura chwng yak bai khogwi phunukjak. Hwnkhe aro bisingo chwng nai naimani kono sis guri rwjakya, kono ir guri rwjakya, sudu haska simi pitch ba carpeting rai thangjak. Hwnkhe obo bo sini matro 1 inchi se wngya, pura 1 inchi se wngya. Hwnkhe chwng pura yak bai rok se khakmago. Hwnkhe chwng omo rwngjakmani nugo, prai 12-13 bosorni swkango no e rasta rwngjakmani. Hwnkhe aboni bisingtwi kwbangma chwng twma hinani rwngjakya. Hwnkhe to rwngjakmani pore bo naina khe amo prai sini carpeting khaimani 3 din ba 4 din rok se wngdro. Hwnkhe aswk se tamo kaksa pai tongkha. Hwnkhe kaksa pai se nugwi naimani prai naithok. Nono yak bai khak phunai nai di pura. Nai tai o nai di. Aro yak bai pura nai nai di. Ayang road kwchang tongo, ayang road kwchang. Imo to kono abo kwrwi. Yang to pura. Pura nai. Has kai se nai. Yak bai se khama kai. Abo to sini bagwi kono abo hamkrai kwrwi. Hingke aro ang kaisa saknai ano musugo. Sini je SDM hinai, BDO hinai, ba engineer hinai je PW road ni bas kwbangma department tongo. Hingke borok bo phainani nango. Tamoni khe sidu office go achugwi borok sidu beton paikhe, mase paikhe beton simi naisagwi, abo hai to wngya. Hingke jehetu borok to, chwng je sini bagwi se borok to tongmani, je sini SDM hindi, BDO hindi, borok to sini bagwi se tongmani, sini hamkrai ni bagwi. Hingke omo de hamkrai, hingke aboni bagwi chwng request sana musugo ba request khaina musugo sini SDM tei BDO rokno, omo hai rokno pura phaigwi visit khai phainani bagwi. Kuno kwrwi, sudu ha aro. Kuno kwrwi. Hingke chwng sudu abo rasta simi abo wngwi, rang simi tisai chathai abo to kono abo wngya. Hingke chwng rasta taha taha manani bagwi se bwswk kosto. Hingke bwswk kosto, hingke kosto ni bisingtwi bo se chwng jodi imo hai wngwi tong hingke, imo hai jodi chwng 2-3 ni bisingo se imo kaksai thangnai jara hingke, chwng bosor bosor bwrwi khe tongnai. Aboni bagwi ang tei waisa last go bo sanani musugo, chini je Tripura hamkrai ni je naikol phang rok, chini SDM ni simi suru khai DM, SDM, BDO, tei kwbangma party ni abo rok bo, omo hai rok no chwng naigwi visit khai phaina nango. O side ni nadi sir, side ni kisa nadi, side o nadi bwswk entry tongo, je bwswk bo tongo, nok tok tongo nai. Maximum nai khaidi, record khaidi. Kuno naidi, emon khe je bujak, side ni naidi. Kuno er sukre. Side ni. Nai nadi. Moto kuno abo ya. Mo bo abo de. Pura puri chips guri nukjago. Era kuno sakani je obo kuno kwrwi. Nai nadi. Mo kono se abo kwrwi. Je meeting bai thamani sika o kuno obo kwrwi. Side dara nai bwswk foot khika. Ida nwng da nong gale. To ram bwswk inchi nai, adha inchi. Kono aro bwswk kono adha inchi nai mo sadar to simple. Omo saka oro khe chips guri tongo. Bo saka piece rwmani meeting rwmani kuno obo kwrwi. Nai di ekdom patla. Nai di. Patla. Nai di. Imo to kono abo se kwrwi. Kuno kwrwi. Nai di. Nai nai di. Kono ero abo. Mo kono abo de sokha de. Mo to kono rasta ni se soliya. Mo to adha inchi, adha inchi. Kono 1 inchi se kwrwi kha aro. Nai di. Nai di side ni. Nai nai di. Side ni je emon khe nukha. Abo nai phidi pura. Nai. Side ni pura nai di. Side dari ba kono abo kwrwi. Wngkha ayang bwswk yak. 1 inchi se kaya, adha inchi wngnai, adha inchi. Je emon khe khe patla khe ekdom je patla. Omo to rasta bukhuk usa ma hai pura yang side ni pura nadi sir. Omo nakha khe pura nungnai. Omo same joto obo hai. Tabo ayang bwswk tei patla khaikha. Hingke aswk patla khaimani bo engineer rok le omo nang waisa swk phaiwi checking khaina nangya diba? Checking to kono khaijakya. Engineer rok phai checking khaina wngthok. Aswk phai tongkha. Tabo ayang bisingo khe je ayang ojang jabra ta tena jabra. Hai hai. Hambai. Tini chwng iro phai nukphaikha, Kuaiphang Elmara road to Kostorai Riyangpara road je Kairampara bisingtwi thangnai. Aro chwng phai nukphaikha lama, chwng tahai video bo phunukha nokno, yak bai khaksa mago. Hwnkhe tabuk chwng nai naikha hwnkhe bwswk uanama singcha, bisi kwlawma tongkhe lama kaisa manmani. Hwnkhe manmani ulo bo tabuk 3 din ba 4 din ni bising se jodi yak bai khaksa ma hwnkhe chini in future bahai wngnai, abo bo uansuk naina nangnai. Hwnkhe oro to kunu news channel rok bo phaiya. Hwnkhe tini jara daityo tongnai nini minister, montri, MLA rok bo phai sokpaiya. Hwnkhe jara prosasoni babe tongnai nini SDM, PWD ni jara tongnai rok bo borok phaiya. Hwnkhe chwng sobono sanai. Bini bagwi chwng tini sana muchungo, chini social media ni bisingtwi jara chini video no nugwi tongnai rok kisa mokol kairokma khe hamnai. Oboni bagwi chwng o lama jate next o tabuk khaijakya phano next o kaham khe khaijak manna bagwi jara je daityo tongnai rok chwngno naikolna bagwi chwng jotono kwbago. Hambai.